Nos a caba di aproba, of Parlamento a aproba e presupuesto 2026. Mi ta contento y hopi orguyoso fara cu awe e gobierno di AVP Futuro por a papia di proyecto y vision paso nos a crea un fundeshi financiero solido pa nan por haci'e. Mi ta hopi contento di mira cu nos maneho financiero durante Gabinete Wever-Croes 1 y 2 tabata asina bon cu awor aki nana el a continua. P'esei mi ta gradisí un biaha mas mi kolega Xiomara Maduro, eks Minister di Finansia, ku su ekipo, e profeshonalnan di finansas, di DEMP, di legislashon i e Minister aktual di Finansas ku a kontinuá ku e maneho akinanan, pasobra si no ta pa e trabou ei ku nan a hasi awe, ningun gobièrnu por tin algu pa, bo sa, etalá òf pa bisa komo vishon. Keme mi ta hopi kontentu i mi ta konstatá ku nos trabou ta asina bon ku e gobièrnu di turno por. Ehekutá nan vishon, plus gobièrnunan pa bin. Keme esei ta un bon idea, e ta un bon kos. Personalmente mi a mira hopi proyekto ku nan ta kontinuá di nos gobièrnu, kantidat di proyekto, i esei mi ta apresiá ku nan ta kontinuá kuné i mi ta sorry, mi ta sostené tur e e diferente proyektonan ei, espesialmente proyektonan ku ta prepará durante nos gobièrnu. Mi ta sostené e proyektonan ku nan tin ku ta bon pa pueblo di Aruba.